Joto no lamchak sao aini YouTube channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se. Tini yo nang buskang wo khupokta tuibimo khe Self Agriculture Officer chini Bru rao maimo no, tini nang buskang wo sa ni hing ye phai mi sei. Aini YouTube no nang ta ong khe subscribe khe nai ni baoh panda kaba phi ou, akhe like rao khe comment rao khe nai ni baoh panda kaba phi ou. Tini ni khupok khe bo se, bo agriculture officer wo chini Bru rao khrouhsuh hu maiphi. Akhe maimo khe khrouhdouh mai ou, akhe chini Bru ni khe tre gboing jati pho no tong ou. Abo chini Bru khrouhdouh mainai rao ni mmung khe, chung khrouhdouh ni mmung taoh wo khnalai na. Poila ma number 1 khe Biswamitro Reang, abo ni pai khe Aslangti Reang, Pranendra Reang, Mousomi Reang, Prosikhon Reang, Onomika Reang. Bo suh chini Bru rao. Akhe tre gboing jati khe khrouhdouh mai ou, Debbarma ba Gurpai khe khrouhchi mai ou. Tini yo bangma brouh bo Gurpai hingmo being sa mai ou. Are pho Bru language ba Reang language se, bo le Gurpai hing ye chini Bru rao khe language hing ou. Akhe tre tre boi jati pho no bodei khe mmung pha ou, akhe Skam no pho chung Skam se hing ou, Lusai hing ya. Aro bo ye boro bangma aini YouTube dei khe mchi kroi ye gingsa maimo tongmai ou, Gurpai hingmo ni gingsa nai pho no ong ya. Akhe ang tre maha sanchu phi ou, ktal hingmo pho gingsa nai ya. Mami ktal hing khe abo kta hingmo ni kau ya, kta, ktal boro phehlaimo tong ou, Tripura no khe chini Kaubru language bai khe chung ktal hing ou. Akhe boro ktal rao khe kenoi mai ou, brang pho bo agriculture officer wo, bodei khe chini jati songtham bo khe chung maimo. Tre jati pho no tongmai, are pho bo jati songtham se ang mung sa ou. Tini Gurpai, Debbarma, brang khe bo khrouhchi, akhe Bru Reang rao khe ba le khrouhdouh, akhe ktal Tripura rao khe ba le knoi. Are bo ye bo video no nang maing khe share khe le nai, akhe aini views kcham tongnai rao khe khakchangmo saphi ou. Are bo ye joto no bai video nai tongnai rao no khakchangmo yaphaih phi ou.